Khuasaram kip ummi dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlak China le Lunglaw min kan i don hna. August ni 17 zinglei thawngchimnak cu kan ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Daw Aung San Suu Kyi cu a rannak in thlah dingin NUG, NUCC he ceihmainak ngeih dingin Malaysia nih cun forhfialnak a tuah ṭhan. AA he kahdohnak ruang i a thimi ralhrang lei Dutya Buhmuci Muyo le sac ralhrang kuttang i rianṭuantu upa pakhat hna i an ruak cu hmuh a si lo. Daw Aung San Suu Kyi cu a rannak in thlah ṭhan dingin le NUG NUCC he ceihmainak ngei dingin Malaysia nih cun forhfialnak a tuah ṭhan. Sac ralhrang pawl nih uknak an lak hnuah case a phunphun in tlaih a tong i thongthlak a simi Daw Aung San Suu Kyi cu a rannak in thlah ṭhan dingin Malaysia ram nih cun kan hal hna lai tiah Malaysia ram Foreign Minister Saifuddin Abdullah nih cun social media ah a langhter. Daw Aung San Suu Kyi hi Daw Khin Kyi Foundation he pehtlai in pehtlai in Pohmah 55 in taza an cuaimi case pali caah hin August ni 15 ni ah khan thong kum ruk thlak chap ding in an khiah i thong kum 17 tiang thlak ding in biakhiah piak a si cang. Ceihṭhu ah palik minung pahnih hna i citmi mawṭaw cu kah a tong i an pahnih ningin a hmun ah an thi. Mur ramkulh Ceihṭhu peng chung civil thuam i thuam in tualchung hriamtlai phu cawlcangh ning a ngiathlaitu Du Ye Auh le Ye Ṭe Cia Thi hna cu KRF hriamtlai phu hna nih August 15 ni hna khan an kah hna caah an hmun ah an thi colh tiah theih a si. Popeng Sisichet khua ah sac ralhrang pawl nih mipi inn minung mipi inn inn 20 renglo cu an khangh pinah tualchung mi minung pakhat zong an thah. Magway ramṭhen Popeng Sisichet khua ah sac ralhrang pawl cu August ni 11 ni ah khan an lut i khuachung i ummi tualchung mi Kuye Win Nan cu fak taktak in an thah pinah mipi inn inn 20 renglo zong mei in an khangh tiah tualchung mi hna nih cun Yangon Khatit Media an chim. Sac ralhrang pawl hi an rak luh hnuah an chuak i hi bantukin an chuah ahhin tualchung mi pawl cu khuachung ah kan lut ṭhan. Hi bantukin tualchung mi pawl khuachung kan rak luh ṭhan ahhin ralhrang pawl hna cu khuachung ah an rak lut ṭhan i tualchung mi minung pahra renglo hna zong ralphawt caah an tlaih hna tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Yisucu ah sac ralhrang pawl le PDF karlak ah vuili tiang kahdohnak a chuak i cu kahdohnak ahcun Pyisawṭhi minung pakhat a thi. Magway ramṭhen Yisucu peng ah ummi sac ralhrang pawl le Pyisawṭhi pawl rallam sialnak hmunhma hna cu August ni 11 ni ah i thawk in August ni 13 ni tiang ah hin tualsung hriamtlai phu hna nih vuili tiang kahdohnak an tuah hna i Hi bantuk in kahdohnak an tuah ahhin a tlawm bik Pyisawṭhi minung pakhat a thi i minung tam ngaingai hliamhma an tuar tiah Yesucu mipi vengtu ralkap hna nih cun cathanh an chuah. Isachet khua ah umhmun a khuar in rallam a sermi ralhrang pawl hna cu August ni 11 zan suimilam 10 hrawngah voikhat, zinglei suimilam 2 hrawngah voikhat tualchung hriamtlai phu hna nih hin an kah hna. Yisechet khua pawng i ummi Nanu khua lei ah kal in rallam a sialmi ralhrang pawl hna cu August ni 12 zanlei suimilam 2 hrawngah khan voikhat an kah ṭhan hna i hi bantukin an kah hna hi Pyisawṭhi minung pakhat a thi i an hriamnam, hriamnam ngan le hriamnam hme hna he kaphnih karlak ah hin kahdohnak fak ngaingai in a chuak. August ni 13 zinglei suimilam 10 hrawngah khan Hlekauh khua i ummi mipi zeihmanh sualnak ngei lomi inn pawl a khangtu ralhrang pawl le Pyisawṭhi phu pawl hna cu tualchung hriamtlai phu pawl hna nih hin an kah ṭhan hna. Hi bantukin kahdohnak vuili a chuahnak chungah hin sac ralhrang lei le Pyisawṭhi phu pawl lei hna in a thimi an tam nain a thimi zat le aa hliammi zat tu cu fiang in kan thei rih lo tiah Yisucu tualchung hriamtlai phu hna nih cun an cathanh chungah cun an langhter chih. Yinmapi Yinbawngṭan khua i ummi mipi minung 12 hna cu sac ralhrang pawl nih an thah hna i an thah hna hnuah an ruak zong mei in an khangh ta hna. Sagaing ramṭhen Yinmapi peng i ummi Yinbawngṭan khua ah sac ralhrang pawl hna cu August na 11 ni ah khan i thawk in August na 16 ni tiang ah hin umhmun khuar in an um i sac ralhrang pawl hna nih cun khuachung i ummi tualchung mi minung 12 hna cu an thah hna i hi bantuk in an thahmi hna ruak zong hi mei in an khangh ta hna. Mah lawng si loin tualchung mi minung 30 hrawng hna zong hi ralphawt caah an tlaih hna i an kalpi hna tiah tualchung mi hna sin cun theih a si. Yimpong Ṭhan khua ah hin sac ralhrang pawl hna nih hin rak lut in August na 11 ni in i thawk in August na 16 ni tiang ah hin tualchung mi minung 12 hna i an ruak cu hmuh khawh a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in sac ralhrang pawl hna nih hin rang rang sarih caw caw nga hna zong hi an khangh hna. Mipi ta a simi dawrkhan khanruk, cycle 65, tungbing pakhat, motor ngan pakhat, motor hme pahnih le phungki sianginn pakhat zong hi sac ralhrang pawl nih cun mei in an khangh ta i tualchung mi minung 30 renglo hna cu ralphawh caah an tlaih hna i an kalpi hna. August na 24 ni ah khan sac ralhrang pawl cu Yimpong Ṭan khua in Pale khua lei ah an kal i hi bantuk in an kal ah hin tualchung mi minung 30 hrawng hna zong cu i kalpi in ralphawh caah hin an hman hna tiah theih a si. Yimpong Ṭan khua ah hin sac ralhrang pawl hi an rak luh lio ah kahdohnak a tuahtu PDF chungtel minung panga hna zong an nunnak a liam. Sac ralhrang pawl nih hi Yimpong Ṭan khua mi minung 30 renglo an tlaihmi hna hi Pale peng ah hin peh thluahmah in rallam sialnak ah an hman hna tiah theih a si. Hi bantuk in rallam sial in an kal lio ah hin Chimpit khua zong mei in an khangh ta tiah tualchung mi hna nih cun an chim. AA hi kahdohnak a chuah lio ah sac ralhrang lei in Dutiyah Bumhuci Muyo le sac ralhrang ralbawi pakhat hna i ruak cu hmuh a si ti lo. Yakha ramkulh Palawa ram chungah August na 33 ni ah a chuakmi AA le ralhrang karlak kahdohnak ah khan sac ralhrang minung 37 a thimi chungin Khalaya Hihkhun Tunya Ṭaihim a simi Muci Khamaya Nga Khun Buhmu ci a simi Na U hna Khalaya Hnase i Buhmu i tel in mah hna pathum i ruak hna cu hmuh a si lo tiah theih a si. August na 33 ni ah khan sac ralhrang pawl le Yakhan Ṭatdaw a simi AA karlak ah hin kahdohnak hmun thum in a chuak i hi bantuk in hmun thum a chuahnak chungah hin Palawa ram chungah hin kahdohnak hi vui li tiang fak taktak in a chuak i mah bantuk in kahdohnak a chuah ah hin ralhrang lei in minung 37 an thi i an hriamnam tam taktak zong an lak khawh tiah tualchung hriamtlai phu hna sin in cun theih a si. Indon peng Naba Lansung pawng i ummi sac kuttang rianṭuantu Solo hi Wanci ṭhannak cu KIA le PDF ṭangṭi phu fonh hna in nih luhhnawh in an fim tawn hna i Maka chung i rianṭuantu minung pali hna zong cu biahal ding in an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Indan peng Naba Lansung pawng i ummi Solo hi Wanci ṭhannak cu KIA le PDF ṭangṭi phu fonh hna nih August na 16 zinglei suimilam 10 hrawng ah khan luhhnawh hna in an fimtawl hna. Hi bantuk in an luhhnawh hna ahhin Maka zung chung i rianṭuantu minung pali hna zong hi biahal ding in kan tlaih hna i mah kan tlaihmi hna tu hi cu kan thlah ṭhan ko hna lai tiah Indo Revolution Force RR nih cun cathanh an chuah. Pale khuachung i rallam sial in umhmun a khuarmi ralhrang pawl sakhan. Ingpinṭhi khua i umhmun a khuar in rallam a sermi Phisawṭhi sakhan hna cu tualchung hriamtlai phu pawl hna nih vuili tiang luhhnawh in kahdohnak an tuah hna i hi bantukin kahdohnak an tuah hna nak chungah hin ralhrang lei in minung panga nak tlawm lo an thi. Sagaing ramṭhen Pale khuachung i rallam sial in umhmun a khuarmi ralhrang sakhan Ingpinṭhi khua in i rallam sial in umhmun a khuarmi Pyusawṭhi sakhan hna cu tualchung hriamtlai phu hna nih hin vuili tiang luhhnawh in kahdohnak an tuah hna i hi bantukin kahdohnak an tuah hnanak ah hin ralhrang lei in minung panga renglo an thi tiah Chiatit Nat Piochia phu hna sinin cun theih a si. August na 13 zanlei suimilam pakhat hrawng ah khan Pale khua i ummi sac ralhrang kuttang rianṭuantu pawl hna umhmun khuarnak sakhan hna cu Chiatit Nat Piochia phu hna nih kahdohnak an tuah hna. Hi bantuk in kahdohnak an tuah hnanak chungah hin Chiatit Piochia phu lawng hi si loin Dongnat Piochia phu, Blackwood Piochia phu, Trisha Local Defense Force, Pakapha Ṭheijin, Khunṭi Tungiah hna i bawm in kahdohnak an tuah hna i hi bantuk in kahdohnak an tuah hnanak chungah hin ralhrang lei in minung pathum an thi i minung pahnih hliamhma fak ngaingai in an tuar. Hi bantuk in hliamhma a tuarmi minung pahnih hna zong hi sizung an phak hnuah an thi ṭhan tiah theih a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Inpinṭin khua i umhmun a khuar in rallam a sialmi Pyusawṭhi sakhan pawl hna cu August ni 14 zinglei le zan ah khan tualchung hriamtlai phu hna nih hin luhhnawh in an kah hna i Pyusawṭhi minung tam taktak hliamhma tuar in a thimi an tam tiah Chiatit Nat Kyochia phu hna nih cun an chim. August ni 15 zanlei suimilam pathum hrawng ah khan Ṭangṭi phu fonh hna nih cun Ingmiṭhi khua i ummi Pyusawṭhi sakhan pawl hna cu an luh hnawh ṭhan hna i hi bantukin an luh hnawh ṭhan hna ahhin kahdohnak ah hin fak ngaingai in a chuak i kahdohnak hi suimilam pathum chung hrawng a rau. Sakhan hna cu an la kho lo nain ṭangṭi phu fonh hna lei in aa hliammi um loin hnu ah an kir tiah Chiatit Nat Kyochia phu hna nih cun an chim. Myanmar sac ralhrang pawl hna cu bom lungkul le lungthum in puahhnawh an ton caah ralhrang lei in minung paruk an thi. Magway ramṭhen Myan peng chungah rallam sial in a kalmi ralhrang pawl hna le umhmun khuar in aa dukmi ralhrang pawl hna cu Myan peng mipi vengtu ralkap pawl hna nih bom 20 le bom thum in August na 15 ni August na 16 ni he pehtlai in nan hnih chung bom in an puah hnawh hna caah ralhrang lei in minung paruk an thi i pathum hliamhma an tuar tiah theih a si. Myan peng Techi khua le Nate khua karlak ah rallam sial in umhmun a khuarmi ralhrang pawl i dupnak hmunhma hna cu August na 16 ah khan bom lungkua in an kah hna i hi bantukin bom lungkua in an thlak hnawh hna hi ralhrang lei in minung pathum an thi i minung pahnih hliamhma an tuar tiah Myan peng mipi vengtu ralkap hna nih sin cun theih a si. Mah lawng si loin August na 15 zanlei suimilam pakhat le minute 17 hrawng ah hin Techi khua le Nattet khua karlak i ummi ralhrang pawl rallam sialnak hmunhma hna i eidin tirawl pawl va chan ding i a kalmi ralhrang mawṭaw pahnih hna cu bomb lunghei in puahhnawh ṭhan a si. Hi bantukin bomb lunghei in puahhnawh ṭhan a si ahhin ralhrang lei in minung pathum an thi i minung pakhat fak ngaingai in hliamhma a tuar tiah Myan peng mipi vengtu ralkap hna nih cun cathanh an chuah. Kan thawng chimnak cu mah vial in ka ngaw rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lengcungtlak China la dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in chum tuala chungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law leng khat thu van va bang khin nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai kan tum a tlin te tik chun e kan kir ṭhan lai.